Beci beci ocántir mazé asóm mor Ruáingga zat. Beci beci perecanir mazé asóm. Ocánti de perecani loi asóm. Mor bái hédin uwá zoruwa, zoikká bái. Muhím beci duk goríyaré failló de. Mor nakor suwá di diyaré, uggwá sira loi tuáñr. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bangladecór refuji kemot asé de mor maa baf báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji 16 tarikor mazé ziyán ekkán hádasa óiye, hádasa yián loiyaré onora Bangladec refuji kemor mazé honókkán problemoré kára nogoríba. Yián aññí Amanat Cáhor torfóttun onoráre nosiyot, ji aññí gura báiye de asé onoráre yián ki gorír, aros gorír. Añárar bodola óilde Arkanor zobinot cáiye héçe fírista tákuk. Arkanor zobinor mazé ekón. Ene ze añárattú Bangladec refuji kemor mazé honókkán problemoré kára nogorá foribó. Añára Bangladec refuji kemor mazé ze zendila gorí fari héndila cántir amolor, ekón zendila cántir amol asé, héndila cántir amoloré hároktót rakíbolla añára kucíc gorí. Ji aró héndila mor zati Ruáingga báiyain, onora ji hotá ekkán gorí deri gorí aiyédde, ekón nomás foribar somot ze októr nam, októr niyot tán de fora fale uzu banai aiyér. Góror aliyé de asé nomás fori hoi no fare, abar mobail saito za foijjé, mobail kúliyaré saito za foijjé. Toi híyanolla bóli aññí bídiyo eddúr rakír, bídiyo areggúa banaiyum. Onora báiyainde yiánoré masur rakíba de, añára Ruáingga koumor cánti saidde, Arkanor zobinor azadi saidde. Yar baade mor bái Muhámmad Yasinor bodola no, yián tamam Ruáingga zator bodola buzíyaré añára cántir sáte héndila hamoré loi faribólla bóli kucíc goríyum. Zedún niki freedom fighter, ARSA, Arkan Ruáingga Salvation Armyr báiyain ókkol asó, onoráttu de asé yián lowór kune, lowo lowo dor fara foribó, roke roke dor fara foribó. Mui Amanat Cáhor bái bóli hoiyaré dóijje de no, mor baf Salamotor fua bóli hoi dóijje de no. Héndila ARSA, Arkan Ruáingga Salvation Army, tui ARSA, tui ARSA Masuda, hénkoi hénkoi mor báiyoré maijjé dé, Cerafarar zobinor mazé, Cerafarar farar bútore héndila mor báiyoré maijjé dé. Mor báiye ekkán gorí foñsa fanir tolob goijjé dé, foñsa kuar fanir tolob goijjé dé, héndila Cerafarat asé dé manúic íne mor báiyoré ekkán gorí faní no de, mor báiyain. Yiánoré de asé onora hámic kom zehénot rakíba, mor bái Muhámmad Yasinoré ekkán gorí faní, tirác no mare, more ekkán gorí faní do, bara faní do, en hoiyé dé. Zone zon dhoilla bodhoilla istori ókkol onora hoiyaré buzar, héndila ín honóttot no buzíba, kiyólla bóli no buzíba de. Tóile éçe ekkán fáisala óiye dé ki bóli hoilé, Cerafara, añáráttu Cerafara mazé táka foribó, añáráttu yiánor halotoré hondilla gorá foribó de, yián tuáñra nizor nizor daitto loi, tuáñrar egana guccí ókkoloré tuáñra endilla esala ókkol diba, endilla buzáiba, héen hoiyaré, tóile sáñti tágileyó zaga híyanor mazé sáñti ókkole dhoilla bodhoilla buz diyaré asé, e halot tanoré asé, giya goríbo. Híyanottún aró añárattú Yasinor halot. Mor aziz dustó ahbab, ARSA, Arkan Ruáingga Salvation Army, onoráttun yián yar age age luwa foittó, Cerafara hoóde híyanottún ze halot tan niki gorér, bolke héndilla oinno hálotot kessú faida uçédde óito geleyó, tóile faida yiánoré no saiyaré, faida añára e háitta hondilla gorí fariyum de, yiánor hálot Bangladecór hálotor mazé añáráttu bana foribó. Tóile yiánor uore añára sóiyi fahámor sócor loiyaré héndilla añáráttu yián de asé, zoldittú zoldi añáráttu yián gorí za foribó. Zoldittú zoldi e ham gorá foribó. Kiyólla important spot zaga híyanot de tolla. Yíanottún bicí bicí báiyain ókkol dhali óiye. Zaga híyan deké dé, híyanolla untú búidongottú aileyó híyan deké dé, híyanolla héndilla Mog bagiré dhahái aníyaré búidongor manúic ókkolóre becá bicí tokolif diyaré maijjé, becá bicí zulúm gorí maijjé, ita átiyar dóijje dé manúic, ita átiyar dóijje, ita arsák goijjé dé manúic, eéngoi thani thani loi loi héndilla búidongor manúic ókkol becá bicí fúra félaiyé zaga híyane. Etodin nohoóidi dilor mazé baní raikkílam, aziya añár bái zodi héndilla Mog bagir mukabalar mazé cóhid ói zaito buli, walla billa tilla gorí hoómor, o zator kosóm hái hoómodde, o zator kosóm hái hoómodde, mui de asé yíanor mazé honó kada cekayot nogoittúm. Ekóno Allar dorbaror mazé honó tomá cekayot nodóm, uggúa sujud dóm né, héçe, ó Allah, tui dunú jahanor malek, ó Allah, tui tamam mahlukator malek Allah, yían tor uore fáisala Allah. Añár foriyad óile Allar uore dur. Eçé monojat fúddo nogoróm mui, monojat fúddo nogoróm. Bana uggúa sóidat foriyaré endilla eddura. Tóile mor aziz dustó ahbab, ARSA Arakan Rohingya Salvation Army, onorátun yían yar age age luwa foittó, Cerafara hoóde híanottún ze hálot tán niki gorér, bolke héndilla oinno hálotot kessú faida uçédde óite gileyó, tóile faida yíanoré nosaiyaré, faida añára e háitta hondilla gorí fariyúm de, yíanor hálot Bangladecór hálotor mazé añáráttu bana foribó. Tóile yíanor uore añára sóiyi fahámor sócor loiyaré héndilla añáráttu yían de asé, joldittú joldi añáráttu yían gorí za foribó. Joldittú joldi e ham gorá foribó. Kiyólla important spot zaga híyanot de tolla. Híyanottún bicí bicí báiyain ókkol dhali óiye. Zaga híyan deké dé, híyanolla untú búidongottú aileyó híyan deké dé, híyanolla héndilla Mog bagiré dhahái aníyaré búidongor manúic ókkolóre becá bicí tokolif diyaré maijjé, becá bicí zulúm gorí maijjé, ita átiyar dóijje dé manúic, ita átiyar dóijje, ita arsák goijjé dé manúic, eéngoi thani thani loi loi héndilla búidongor manúic ókkol becá bicí fúra félaiyé zaga híyane. Etodin nohoóidi dilor mazé baní raikkílam, aziya añár bái zodi héndilla Mog bagir mukabalar mazé cóhid ói zaito buli, walla billa tilla gorí hoómor, o zator kosóm hái hoómodde, o zator kosóm hái hoómodde, mui de asé yíanor mazé honó kada cekayot nogoittúm. Ekóno Allar dorbaror mazé honó tomá cekayot nodóm, uggúa sujud dóm né, héçe, ó Allah, tui dunú jahanor malek, ó Allah, tui tamam mahlukator malek Allah, yían tor uore fáisala Allah. Añár foriyad óile Allar uore dur. Eçé monojat fúddo nogoróm mui, monojat fúddo nogoróm. Bana uggúa sóidat foriyaré endilla eddura. Tóile zator kosóm háiyaré hoómodde, mor bái Muhammod Yasin zodi Mog bagir átor mazé cóhid óito, walla billa tolla gorí hoómor, mui de asé eggúa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah buli hoi tinnúa dhak di onorá koumor muúntun e cúkuriyaré adai goittúm, kessú de asé tarifi muhábbotor ezahar goittúm, kúci loi loi áñci áñci, wallah billa tilla gorí hoómor, kúci kúci, kúci kúci, áñci áñci, héndilla mui ki goittúm, yíanoré de asé diloré buz ditum mor bái. Aziya de asé mor báiyaré aijja faijje dóri diyé dé, aijja de asé sára faijje dóri diyé dé, mor báiyaré ekkána faní no de dé, ekkána gorí mor báiyaré faní no de dé. Yar bade mui beci beci ocántir mazé asóm mor Rohingya zat. Beci beci perecanir mazé asóm. Beci beci ocánti de perecani loi asóm. Mor bái hédin uwá joruwa zoikká bái. Mui beci duk goríyaré failló de. Mor nakor suwá di diyaré uggwá sira loitum, uggwá kiyá loitum. Engoríyaré beci kiyá goríyaré failló de. Wallai gorí. Wallai gorí mor báiyaré dóri diyé de, yar mazé mui onottú maf no dim. Onottú maf no dim. Wallai billai tilla gorí mor maf no dim. Maf no dim. Zodi iba firistar fua dóiliyo, mui maf no gorim. Mui iba zodi firistar fua dói gile mui maf no gorim. Sirif lilla filla Allah buli hoi. Mor bái Yasine endilla tuáñrar hosúri goijjé de endilla dahá do.